Assalamu alaikum. Teto mo may si salati. Be Gambia be kontonna. Be Gambia be kontonna sangola. Be Gambia be kontonna ni ku yalla membelare na banko kanyi watola. Ali akalam tanon ko nyin kartam bilatil tanin nanola. Na banko fondin kewlo e kacha soto da maltema. Ina ta finti silo kan proka anyinin karoke na banko man sakundala nyantola yemen soto constitution oto proka electoral reform nyinin ka bari ya jamme na tala tajaran tawlo bulie kan wati dantan konto doro fintite kan silo kan sapite kan ye aras ye samba ka tilimbalia ibalola tilimbalia la mela ko mano jawya tabak na kibaro soto kon na fondin Kenya ton ko do men kete Ibrahima Solo sandente ate tajarante yangi na kole akan ate annata min jodo aje na musu fondin kewlu fana Fatuma Jawara nogo enjay Fatou Camara katabula Modou Ngomla ulbena dake molta nga kibaro ko soto mi yalon ko yol fana bute nyala mi yalon ka fana halo jawata baki Birin na patio la executive na to moy yaje ko nyimu kulete mi alon ko muta sino la dal kato ye solo fano nyame ni nyi ndol fana to te bulu je wo nyama ata ko kilo solo fana taraje patio na kacha press conference commande kela ni sulo itande anin kela simfa daya itande ko constitution ata sembe kilo di to fana ka fente solo kan kanyinin karo ke solo sanden fura wala kendo ka dila ane mol min mota Fatuma Jawara ana donyo lo ke dila bara o manna ke no wata sulu doron ko tanke ana tajarante kilo no bulana ko tanke nata UDP executive of ana bendun siloka EBRS including the party leader and the secretary general Usainu Daba wolon bitema fokana bulani montoroni wato la memento ibe bulu kono buloto mi yalon ka jawiyata bak kato bunjaw dawda na koleyata mamira dulay mail tusi e syndicato tilimbaliani bala frinken sama kan kati man fenke e men nyinin ka kuno e balantala bibe sonding molma walla bedo kono bi bawo yesolo sande mote ka finta silo kala fita ila man sakunda buen la fa fitino ro bulin la banko ka ya mutawla yali pa yafa Sene daba finta silo kan ako yesolo furo dia la esa fita ka ya muta ya sindu la kelen lokum fula fo lokon saba abe bulisila bar kunun solo men nginin ke balantala bi mulbe silo kan bi ba nginin kan iman kunoje useni ya nginin ka e balanta bi mulbe silo kan ba nginin ka ka iman kunoje abukana dawo to fana ka kuma kolon la fana laji oto ni hakili bela wala ya marla bela ite ya jambe nyante mirala ko selande oto banko falinda falinya dole nyama at ita hakilote menka nta hakilote menka Gambian ko silande are very determined e pareta pour que la banko ta alon there is no turning back but en simen fono inila man sakunda mole ko it's never too late ale banko nyin ala seinde ale banko nyin ta horomanta yala kono ale banko ta sapin kamala kono yata ni tajarante yala kono do tajarante yakelo continue ta kamulu mara wala fa sanji mo wonnen fula banko mo liaje ko sila nyi nyanta dannale ko kunden dandula balala ko membu ka bawo mo ala talla man so la man sayarati bari yen mul batande baake ye gambe torando sila gambe ko parade fanjelala banko nyi dara fama mo kende nyinin ka ko tanke la lume man soto no ite nyala non na man soto no nyala alkal man soto almame man soto musuman soto ke man soto ya man mo siya fenti ye kali banko la luwa men ko be banko mo la kantala le be ni la soto fon kantala be ni otan kandala silete ya betulon ka woni la nun do ni nen lun daw fota da sata de ka bendon si sawle ka si sawla faay bar bi ya kalun tambe no ka mo la ni yola bi si sawla fa ko la ta bi hada ma do ni yote ya jamala marlo la ni nati gambe ko nun do ni gambe ko ya moy ko mo fata wala mo fa e ka fa le lun daw la na banko lun daw siata bar sila nindul na man sakunda fon ka be la far laati gambe ma nyillo
Gambia mu banku le de banko a banko mo le hinante ya ta baki a banko mo le maslaha no baki wala ya la marlo futandi bitu bay la marlo nen silaw nen tajarante ya men nata mol ka mol ya motive sanji mo anen fola silan dan tala den tambe no la waytan kar sabo ko mon ni ko Gambia ko le ya jamme mo belo la silo kan men ba challenge le sa fayta ñu wulo bare bi mol fili ka challenge ika nen ika banen at lo banen ko la to lo ba banen ka wala man ko no jenda ta no la je ala tala sita nin ala parete kam faka dundi fonyolo kono ba faka ka jiro kono ba moli yemmi ngala ba bara sondo mo be ka ko kila wala ken mo kendo be time kila wala to fote ne men be time jawoto de bare mo kendo fempen naat ma Gambe di wala ma be time kila wala to mbe ka kuma kila wala fo mbe ka kuma kila wala moy ya banko nyen sey kayro nen sutro ne sone ya kono isi Gambia ko la banko sey no bulla satara yibe banko nyor kandam dam mo fota je bara marolo ni hadumente yani ya samana ni mi sura ke sot kada fi le sambo wartete gada fi le bi bag bole sambo wartete bag bole Hussein Mubarak le ñun be kilin na ngina la marlo jawyata ñawonya ifane yale la mulu kan ba bir la mulu partaka e kama yela mate kan oto ya iman kekende ya ñunuti ila mento mo Gaddafi nete dinno me Gaddafi fa Gaddafi marlo kala wata to mo mahani wulu adu ni me hakilo ta ñong le be ñaata ban to la banko do atam man le fi nga foto tembota adu ni amere ko Gambia no mano yakuno men tambi dawol because ye jusi jawe al trophy Gambia ye marabali al trophy Gambia adu Gambia ko lafta jalaw marabaliya wo tilimbaliya wo keresiban wo tajarenteya wo idan bim lafta ka ca fulaleke Gambia security forces so lafita alebo molni ya jammetema atolle ya mendi mol bulo ba ka tolle bula ale ya molla mo kendul muta ke tilimbaliya ke niyo kasara fonote na ayal bula wo keresiban ko wala o so mo na bal ne duniya tema al tenkeren wala al bay adeno be dial fo ta la banjir ali da haka mol li pa yaay ali da haka mol fa yaay man sakilin jamano buka duniya ba ya jamme sa dawdo la kudeta sa dawdo boro ja security forces sol to ya nata ani men si continue no ani e continue ta ani men mon continue no ay bonde oto ni ya boto je fana man sakunda nata hani bi abin la security forces la man sakunda buka na no dulato atuma security man soto je oto ni talale para alkana landa tambo ken na banko kan alkana na banko tinya alkana na banko lakat alkana kunati banko kan men takela banko e kayrati men besilo kan al ballemu al fallemu al dollemu al kotolemu al lamsolem iman kidi cika iman muru cika iman fansamba fola fula ko ani da ko mo be bloko duniya dawda demonstration kata dawda harama dum da wala mo la ila jorante inin kidi bukata inin fam bukata inin fenfenne bukata ali nay da ko mo bulal ni ini la fula ko le men diati da yaf men be la banko ka wala man die bo la kelo le lafta ko le bondije wala mo security forces soltate no botaje mbediyam la mbade musoliye Aissatou Njie Seydi Fatou Mbaye Fatou Lamine Faye Mama Singate alal hakiloto nim mislime yelo bal balo kono haladi ya yelo bal balo kono al bana fasoto al bade musoliye al bana fasoto al nuto bo dingoliye sunjo na nonoba ka bala fala soto wala susundro nati susundro mo bala falt dingola kanu folo ka bala ye ba ma nya kon dingo be laare son ka be susu iba susu ndla be nya kon jibe la kanu ka dati jere sunyo na no ba nyanta bala fala ali bala fa ali dingoliya ali bala fa ali bade musoliye ba ali halo mento ima nyana tarlawot na to lokal be Gambia le ya be manya menkin kan Gambia musolla o mu Gambia kulun tangolte ndulungo long ya jamel jamano ya si muso muta asafa ya si kew muta asafa ya sa almame muta ya si lonna muta ya mamotu je nyina jawe ta hani firawonate kadu firawona la wato la ay sango do soto nin kewlo wulota ake tuje la buke fa ay sango do soto
ake fa wala bar firawna la jawya nyawnya ana buka musufa bar president men tara facilité nyaatele musufa la nyaatele musu mutol ite mu president sifal ite mu marala sifal hanen namuruji ngamre nyina jawya tate nyina jawya da saya malaikoti katun jalair matu da fe nyin tatu la moy ala la palasolo landi ale kafu musulma al kafu musulma min yalon ko nyin kalama revolution ya commencé al ni ya continente revolution ko commencé mo dantan la jamaay na laban amal late pour ale kafal badi mulma al kanan na banko to jay sink because of individual interest ya manki gambian kati bala fata la wulo nyotara mala kira boje naye abade no mota ke soronne bar naye wande bade no mota ke faale gambe mon farolo alim bon ni nyum faari bu ko kono ya jamme ta sila sanyum mon nim fula akanyanta amam men keno ataw keno la ko tenke bar silan katara mo ni tinyala ten dorong hani si solo ni ko mata gambe ta sila comme munam mo keri hani bi mol ba pare proka ido yaay pareta proka mo fa yaay adali lodum alta ala jibe la leki la jibe ba le fintal yalla alla banko bonde banko be kasara la banko dewol be kasara la al dewol be fala ni wulo kono ni aje gambe dewol